had lost my way when I called upon his name. Then he rescued me, now the song I sing. What a loving God is he. Well, goodemorjes aula. Vondoag es Februar, de 28., de latste Dach em Februar fa de 26. Es Klock 10 zemorjes aum Sinnowent. Dit sent Jedanken ut Gottes Wuat met mie, Mister John Peters. For his endless mercy and grace. There's no other one who has greater love. With joy I will ever sing. Wie heeten junt welkom. Wie gonen derch Aposteljeschicht. Un wie sent en daut ieeschte Kapitel. Daut väaje Mol hauden wie ons väajefieet, woo Jesus 40 Doag met an toop wia. Lieed an, wees sikj to an aus een kjarpalicha, oppjestona Heilaunt, eet met an, soo daut äa Gloowen wudd jeholpen woaren, soo daut see daut seenen kunnen, dis Heilaunt wia oppjestonen, dee wia noch rom. Un ekj jleew, dee 40 Doag haben see veleicht mea jelieet aus de väaje 3 Joa, waut see wieren met am toop jewast, nich soo? Hee haud an een Befäl jejäft, daut see sullen en Jerusalem wachten, see sullen nuscht doonen, bat de Heilje Jeist wudd jekomen sennen un dee wudd an fellen met Krauft, soo daut see wudden Zeijen sennen fa am en Jerusalem, Samaria, Judäa un äwa de gaunze Welt. Ekj un du sullen ons nuscht woagen to doonen, nuscht äwanämen to doonen onen dän Heiljen Jeist. Jemaunt haud mol jefroacht, veleicht aun Facebook, aus Menschen fa dit un dit Jesus fält. Oh, haud eene Taunte jeauntwuat, mie fält Jesus bloos toom no Walmart foaren. Un daut stemt. Ons fält dän Heiljen Jeist toom lieren, toom ons denkjen halpen, toom ons bekjräftijen, toom ons Krauft jäwen un toom Weisheit haben un soo wieda un soo wieda. Froag am doano, hee woat jäwen. Jakobus sajcht, jie haben nich, wiels jie froagen nich. Un dan sajcht hee wieda, fält junt Weisheit? Dan froag doano. Wäa es de Wissenschaft von aule Weisheit? Wäa es daut Weisheit vebungen? Daut es de Heilje Jeist, dee haft de Himmelsweisheit. Veleicht fält die Weisheit, toom wua Jelt investieren. Ooda veleicht fält die Rot, toom eene Entscheidunk moaken. De Heilje Jeist weet aules. Froag am, Jakobus sajcht, hee woat die hieren un die beauntwuaden. Un dan sajcht daut, soo aus Jesus dise Wieed vetald, hoof hee opp nom Himmel, un dan wieren doa boolt twee Enjel un säden, krakjt soo aus jie dän haben seenen no Hecht doonen, krakjt soo woat hee wada rauf komen un hee woat trigjkomen. De Aposteljeschicht wissen goanich, woo dee dän näakjsten Dach trigjkomen, dän näakjsten Moonat, daut näakjste Joa. Weet jie waut, see bleewen tru. 11 Stekj von de 12 jeewen äa Läwen, bloos Johanes nich. Oba see luaden noch mau no dän Dach, wua Jesus wudd trigjkomen. Jesus kjemt fa aulem, entwäda wan wie derch dän Doot äwastaupen, ooda een Dach woat hee uk trigjkomen em Kjarpa, opp een wittet Pieet, sajcht Openboarunk, un hee woat siene Fienden äwawinjen, hee woat dis Ieedbaul bereinjen, un hee woat dän uk venichten, un dan woat en de niee Jerusalem uk eene niee Ieed raufkomen. Doa sell wie een Dach mol von vetalen, nich soo? Un dan sajcht hee wieda en Aposteljeschicht 1:12, de Jinja, dit sent de 12 Apostel, dee jinjen dan no Jerusalem, von doa wua de Boajch, von dän Boajch, dän Oljefboajch, wua Jesus wia no Hecht jehowen worden. Un von doa no Jerusalem es een Sabbatdachs Waundel, soo daut wia nich mea aus 6 Miel. Aus see no Jerusalem kjeemen, jinjen see doa opp de tweede Stock, wua see bleewen. Un dan sajcht et doa, de gaunze Häad Nomes, waut doa aula wieren, daut wieren de 11. Wuarom 11? Wiels Judas haud sien Läwen sikj selfst, haud sikj selfst sien Läwen jenomen un wia nich mea mank an, nu wieren see äare 11. Un doa wieren met an toop aundre, waut met an toop bäden deeden, uk veschiedne Frues, un Maria, de Mutta Jesus, uk siene Breeda. Mie freit daut, daut et sajcht siene Breeda. Aus Jesus hia opp Ieed jewast wia, dan hauden see am jespottet. See hauden een Spektakel jemoakt von am. Nu wieren see toom Gloowen jekomen. Daut sajcht mie, daut Gott es jnädich un Gott jeft ons aula de Tiet un Jeduld, toom ons bekjieren, toom ons omdreien, toom Buße doonen. Soo Jesus siene leibliche Breeda, siene Blootbreeda, dee wieren hia met Maria toop. Un dan sajcht daut, daut Petrus stunt opp. Wuarom Petrus? Petrus wia de Leida. Un Jesus haud am jewält, toom dise Grupp leiden. Hee haud jesajcht, dien Nomen es nich mea Simon, dien Nomen es Peter. Peter bediet een Steen. Un opp dän Gloowen, waut du jefoten hast, sajcht Jesus, opp dän Gloowen woa ekj miene Kjoakj buen. Soo nu sajcht et, Peter stunt opp. Un daut sajcht, doa wia nu eene Grupp von 120. Soo 120 Gleubje, dee hauden Jesus jeseenen, dee hauden kjanen jelieet, dee luaden no de Veheitunk von dän Heiljen Jeist. Dan sajcht Peeta: Breeda un Sestren, de Schreft must erfelt woaren, daut Judas wudd Jesus veroden. Hee wudd Jesus vekjeepen, soo to sajen, un hee wudd sikj selfst daut Läwen nämen. Un daut sajcht Petrus hia soogoa, daut sien Bennastet wudd rut komen. Un soo wieda. Un dit es jeworden, daut de Schreft wudd erfelt woaren. Un wie haben, ekj hab aundre Videos, waut dee räden von, aus Judas nich bloos must veloren gonen, ea wia daut noch ne Wol, un daut aundre Video kjenn jie wellich noseenen, ea seenen, hia opp YouTube, doa doo ekj daut fein erkjlären, daut wan Judas jeluat haud no Jesus siene Jnod, krakjt aus Petrus deed, denkjt doaraun, Petrus siene Sind wia krakjt soo groff ooda noch oaja aus Judas siene. Judas deed Jesus vekjeepen, oba Petrus deed am dreemol veläajnen. Oba Petrus luad no de Jnod von Jesus Christus un kunn Buße doonen. Judas luad jlikj, hee neem sikj selfst daut Läwen. Nu sajcht Petrus, daut es needich, daut wie Judas siene Städ fellen. Soo, ons fält eena, waut von Aunfank aun met ons es toop jewast. Un Jesus haft jeseenen un kjanen jelieet. Daut saul een Apostel woaren. Von dan, waut Johanes deepen deed, bat nu, daut wie Zeijen sent fa Jesus siene Auferstehung. Eena von junt, waut von Aunfank aun met ons es toop jewast, dee saul Judas siene Städ nämen. Un soo see deeden twee Stekj väastalen. Eent wia een Josef, dee heet uk Barsabas, un daut aundre wia Matthias, ooda nich Matthias, oba Matthias, ooda Matthias, soo wudden wie sajen. Un bäden see: Herr, du kjanst ons Hoat. Wies ons, woona von dise Mana du west han, waut Judas siene Städ saul nämen, toom disen Aposteldeenst wieda nämen. Un dan deeden see Lessa trakjen, woo emma see daut jedonen haben, doa sent veschiedne Wäaj toom daut doonen. Wie sent mau sajen, deena wia, wie haben uk jelost, nochmol, wan ons Weisheit fält. Gott haft sikj oba openboat doatoo. Un dan sajcht daut, daut Loss, daut foll opp, daut jewann opp Matthias. Nu wort hee to de 11 biejedonen, nu wieren doa wada 12, nu wia de Saul wia nu voll. Un Gott sien Rikj kunn wieda gonen. To waut wort disen Mensch jelost, ooda to waut wort am hanjestalt? Toom een Apostel sennen. Lota hab wie noch een Apostel, waut doa biejedonen wort, daut wia soo to sajen de 13. Apostel. Weet jie, wäa daut wia, wudd jie roden wellen? Well, daut wia de Apostel Paulus. Un Paulus kunn waut von dise Dinja trafen. Wäajen Petrus säd, dee mott Jesus jekjant han, dee mott Jesus jeseenen han, dee mott Zeij sennen, daut Jesus hia jewast es. Paulus wia Zeij, wäajen, woo weet wie daut? Wäajen Jesus haud sikj selfst jewäsen to Paulus. Un soo nu kunn Paulus soo to sajen, daut hee wia de 13. Apostel. Hee sajcht, daut meistens wan ekj to lot jebuaren sie, ooda daut wia de Apostel. Eene Froag, waut doa oppkjemt, es, jeft daut vondoag noch Apostel? Wäajen doa sent Leira un Deena, dee nanen sikj selfst Apostel. Bloos toom Biespel, ekj wudd sajen, ekj sie Apostel John. Daut jeft soone von aule Kjoakjen, veschiedne Richtungen. Jeft daut vondoag noch Apostel? Dit es bloos mien Jedanken. Ekj well mie met kjeenem strieden. Wan du soo feelst, daut du hast dän Roop von Apostel, ekj wensch die aule Baste. Oba fa mie, schreftlich jesajcht, sent de Apostel nich mea. Wäajen de Bedinjunk es krakjt hia, de Bedinjunk es krakjt hia en Aposteljeschicht, Kapitel 1, von 21 derch 22, daut wia soo to sajen de Räajel, waut een Apostel saul trafen. Dee must met Jesus sennen toop jewast, von Johanes siene Taufe bat nu, un dee must Zeij sennen fa daut Jesus wia rom jewast, daut hee Jesus jeseenen haud. Paulus kunn daut bät trafen, wäajen hee wia oolt jenuach toom rom sennen von Johanes siene Taufe. Un hee wia uk Zeij, daut hee Jesus jeseenen haud, dän läwendjen Jesus, sajcht Petrus. Wäajen Jesus haud sikj openboat to Paulus. Ekj un du kjennen dit nich trafen. Wie sent nich rom jewast, aus Jesus rom wia. Un wie sent uk nich fisisch Zeij fa siene Auferstehung. Wie nämen daut bloos em Gloowen aun, nich soo? Soo, mien Jedanken es, ekj un du kjennen nich Apostel sennen. Doa es eene List von waut wie kjennen sennen. Prädjasch, Diakonen, Evangelist, Liera un soo wieda. Oba de Apostel, like, es von de List raufjenomen. Oba daut es bloos mien Jedanken. Daut jeft Menschen, dee nanen sikj selfst Apostel. Wan du daut deist, dan wudd ekj sajen, dan es dien Aumt kloa. Dan wurscht du een Kjoakj jrinden, dan sust du veleicht meist kjeenmol tus sennen, un du wurscht hia un doa aulewäajen Kjoakjen oppstalen, soo aus de Apostel deeden, un Zeij sennen von daut. Oba, soo aus ekj säd, daut es nich toom strieden, daut es bloos mien Jedanken. Because Paulus sajcht en Aposteljeschicht, entschuldige, en 1. Korinta 13, daut Lieweskapitel, daut doa sent jewesse Gowen, dee woaren nich mea sennen. Un eene von dee, daut es de Gow von Apostel. Daut es waut miene Jedanken. Mucht Gott junt säajnen un mootich wieda, soo aus wie wieda gonen met daut Program un besonda met daut dietsche Program. God bless you. I had gone astray, I had lost my way when I called upon his name. Then he rescued me, now the song I sing. What a loving God is he. Out of his great